Dice un refrán que después de la tormenta viene la calma, y eso no es más que una conformidad, porque se sabe las consecuencias y vicisitudes que se pasan después de una tormenta, y solo nos queda decir en la actualidad, como debería decir un cristiano auténtico, que el Señor esté con nosotros. Y otro que dice: Dios mío, perdónalos porque no saben lo que hacen.